сыӵе визьмоесь адямиос, удмурт культуралэн кыӵе ке но титанъёсыз, шуод-а, мар-а, визьлюкъёсыз. Мыным йӧтэ, адямиос жадизы ни концертъёслэсь, кыӵе ке но эктонъёслэсь, дискотекаослэсь. Мар ке выльзэ кулэ, визьмозэ кулэ. Удмурт калык, наверно, тоже возьматыны кулэ аслэсьтыз визьзэ. Малпаськись удмуртъёс татчы лыкто. Соос уж дуразы тодмо, соос тросэз ог-огеныз тодмо, но то экран вылысь адӟиськом, то радио пыр ог-огмес кылӥськомы. Ваче сиен учкыса, ми тошкиськом, вожмаськиськом, вожъяськиськом, шуом ини. Юанъёс шугъяськыто. Куддыръя ми тани ӝӧк сьӧрын ӵош пукиськом но, одӥгез тазьы вера, мукетыз тазьы вера, дыр споръяськыны дыр ӧвӧл ни, ӝог гинэ тазьы маке сьӧрам со гожтӥськом но лэзиськом. Ой, тонэммы вал ук, малы мон сое ӧм гожтэ, шуиськомы. Со ласянь туж умой маке. Куддыр сыӵеос пӧртэм юанъёс. Ну, али тани шудыса кӧня ке валай ни, нормально юанъёс но. Яке тодӥськод, в принципе, яке уд. Классный, классный шудон. Потому что со серекъятэ милемыз огазея, и со сяна кыӵе ке но сётэ милемлы выль омырын, выль интыын кыӵе ке но выль деятельность. Со милем уг тырмы вал, вот. Акыльтӥз ни, ми яке аудиториосын пумиськиськом, яке кабинетъёсын, а татын неформальной обстановкаын, кыӵе ке но туж чебер интыын но шулдыр мылкыдын пумиськиськом. Соин ик, конечно, супер, супер. Тросгес команда мед луоз. Вераме потэ, милям кыломо командамы, ГТРК «Удмуртия» журналистъёс, ми таяз шудон кыкетӥез, ми но кыкетӥзэ лыктӥськомы. Мылкыдмы вообще космосэ лобам кадь ми туннэ. Вормон но татчы кыӵе ке, ну, эмоциос сётэ, огшоры пыриськем, но собере туж умой тани, ӵош ужась эшъёсыныд пукиськод шуыса. Ну, вообще туж классно, туж, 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 туж бадӟым тау адямиослы, кин тае малпаз. Ну и вообще, ми ветлэмын на, конечно, ӟуч лигае. Соин ик мынам потэ пусъеме, ӵошатоно ке, кызьы ортче со кема дыр ӵоже ужась шудон, но али тани удмурт кутскись лига номырин но уг висъяськы, сыӵе ик вылӥ уровеньын ортче.